Oke guys, welcome to Bubu Channel. Balik lagi nih kita mau makan. Tapi kita makan kali ini agak beda ya. Kita makan ini ada lauk mie juga. Kita tambah lagi mie, tambah mie lagi. Wow, mantap. Di piring ini kita ada sayur nangka, telur dadar, ikan, kepala ikan. Ada lalapan, tapi ini sedikit direbus ya supaya sehat. Oke, mantap. Langsung aja kita tanpa banyak basa-basi. Sebelum makan kita berdoa dulu. Doa dimulai. Amin. Oke. Langsung aja guys, kita tumpahin aja kuah merahnya. Uh, Mantap. Mie extra hot, extra pedas. Oke, sedikit dulu ya. Makan Nur. Hmm, Kepala ikan. Balik. Hmm. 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 Kita belah guys, kepalanya guys. Mantap. Ada wortel dulu nih. Buat mata. Tambah lagi minyak. Wow. Minyak merah banget.
Hmm, mantap. Oke, coba kuahnya. Mantap. Oke guys, kita udah selesai makan. Dicampur kuah mie rupanya mantap juga ya. Apalagi kuahnya, kuah yang pedas, extra hot. Oke ini guys, gue mau bersih-bersih dulu, mau beres-beres dulu. Next, besok kita mau mukbang apa lagi, makan apa lagi setelah berbuka puasa. Oke, see you next video. Bye-bye.